koumsa. Nou large 5 er la. Bon apremidi e bienveni dan nou lemision spesial a lokazion de la fet du 1er me. E ou pe ekoute, biensir, ou pe gete, ou pe ekoute moradio.com, e kouma ou kone, se la radio de la diaspora, la radio de bann Morisien a Moris e de bann Morisien ki se trouv a letranze. Nou finn koumans opere an desam e nou pe ameliore o fil di tan an term de teknik, et cetera. Ou kone, enn web radio, li pa parey kouma enn radio hertzienne, setadir enn radio ki broadcasting sur les ondes. E zordi, nou pe propoz ou enn plato de trwa zournalis. Ena Zahira Rada, ki zournalis, redaktris an sef de Sunday Times, ena Harris Chandansingh, zournalis de tre long dat, e ena momem. Anou trwa zournalis, nou pou fer enn plato, nou pou dekortik levennman du zour, de la semenn, setadir la fet du travay, le 1er me, e nou pou ena osi intervansion de trwa sindikalis e enn om de lwa ki li, li enn spesialis an relasion indistriel. E nou pou ena osi extre diskour du lider du MSM e de lalians MSM and Company. Nou pou ena osi intervansion de Navin Ramgoolam, lider de lalians de lopozision, Parti Travayis, MMM e Nouvo Demokrat. Nou pou ena enn extre egalman de lintervansion de Paul Bérenger e, biensir, nou pou ena nou trwa koukou la, le de zournalis, mo bann koleg e konfrer e konser, e nou pou koz zisteman lor levennman ki inn arive zordi. Donk, enn bonzour Harris, bonzour Zahira. Bonzour Habib. Bonzour. Donk, ena enn ti problem avek Zahira, pankor regle. Bon, se pa grav. E vwala, Harris, ou ki ena enn long lexperyans, otan ki mwa, sinon, mo krwar mwins ki mwa, fason parle, an term daz. E ki premie assessment, kouma nou ti dir kan nou ti pe zwenn lontan, kan nou ti fini dir, ki to assessment, kouma to dir la, ki to evaliasion. Donk, nou pran li kouma enn pwin de depar. Se pa not objektif de dir ki a eu la pli gros foul. Not objektif, se de koumans par la e nou pou rant dan le konteni de rasanbleman, de bann propozision de rasanbleman, de bann difikilte, de bann baton dan larou, et cetera. Donk, mo les Harris koze. Bon, Habib, bon apremidi, bon apremidi a ou e bon apremidi a tou bann lezot koleg, a Zahira e a lezot kamarad ki pe swiv nou la. Bon, biensir, kouma finn dir nou, nou pa pou rant dan enn detay kot nou pou al estim lafoul. Dayer, ou kone, estimasion lafoul, se enn zafer tre, tre difisil, sa. Li pa osi fasil. Bizin fer li tre siantifikman, ou bizin ena zisteman la siperfisi de landrwa kot pe fer li, et cetera. E la, donk, li pa osi fasil. Bon, nou gagn enn lide, nou gete koumsa, me natirelman, mwa, mo pa pou al avans enn sif, parski mo pa krwar mo ase kalifie pou mo kapav estim enn lafoul. Kouma dir sa. Donk, sesi etan, nou gagn seki nou trouve. Sa nou kapav trouv li, ki finn arive, ki pa finn arive. Donk, la, mo pou dir ou, fransman, seki mo premie konsta, ou ti ena de blok ki ti an sez, ti pe opoz zot mem. Bon, ena enn blok ladan, li ti pe al depi dan enn pozision de fors parski li o pouvwar. Donk, se enn parti o pouvwar ki ena tou bann mwayin a so dispozision. E li, li finn met mintnan bann mwayin ki kanmem ase konsekan, kan nou pran sa an term de transpor, seki li finn kapav mobilize. E donk, avek laparey Leta ki ena a so dispozision. E de lot kote, ou ena lopozision ki li, kouma nou finn trouve, donk li pa, kouma dir, sekre pou personn, parski nou gagn trouv li tou kalite trakasri ki li finn gagne, li, pou li kapav partisip oubien mobiliz so bann dimoun. Par exanp, o nivo transpor, seki finn arive avek metro, se deza enn skandal. E sa, se bann ti bann kout sarnak ki bann la inn fer, ki lepouvwar inn fer a lopozision. Me kan ou met tou sa la an plas e ou mete, be ou panse ki, be, dan se ka la, la soz, konklizion pli, soz ki ou vini, se ki lopozision finn reisi enn tre bon miting 1er Me. Sa, se mo kapav dir li san ki mo bizin avans mo lestimasion lafoul. Pou mwa, le konsta li kler, ki lopozision, avek tou so mwayin limite, avek tou bann obstak ki finn mete lor so parkour, li finn kanmem reisi so 1er Me e de tre bel manier. Mintnan, e res a vwar mintnan, le konteni sa, petet nou pou diskite apre ki nou pou koze. Nou pou vini apre lor la. E, be, vwala, mwa, seki mo pe dir ou, avek lexperyans ki nou gagne, parski nou kone otan ki mwa kouma li difisil pou organiz enn miting kan ou dan lopozision. E kan tou bann soz li kont ou deza, me la, mo panse ki, sirtou ki nou ti dan enn peryod, nou deza dan enn peryod pre-elektoral. E se sa ki pli inportan, se enn 1er Me ki, se le dernie 1er Me avan lezeleksion zeneral. Donk, lanze la osi ti la. E mwa, mo panse ki lopozision finn kanmem reisi mobiliz so bann troup tre bien pou sa gran randevou ki pe atann li devan la. Ya. Vwala, mo zis rapel ki ena enn proverb ki, a lepok, nou ti pe site, c'est que il est beaucoup plus facile, beaucoup plus aisé et beaucoup plus confortable d'aller dans un meeting de l'alliance gouvernementale. Et alors ki al dan enn alians, al dan enn meeting de l'alliance de l'opposition, quel qu'il soit, li touzour ena bann frayer, et cetera. Sa nou pou vinn lor la. Taler, nou ekout, nou resi gagn Zahira? Non? Donk, vwala, sa koumans pa telman korek, bon, se pa grav. E Aris, piske nou pa pe resi retrouv Zahira, e pa enn problem. E enn kestion ki boukou dimoun dir, e osi ou bizin tann sa, se ke la fête du 1er mai. Zahira. Alor, nou ena Zahira, nou gagn Zahira la. Allô? Oui, Habib, je suis là. Ouais, voilà, vous êtes là. Heureusement, vous êtes là, hein, parce que sinon, seki pou arive, ti asiz bann figir so mem la, la. Donk, nou bizin fer parite, parite, bon, vwala. Donk, vwala, Zahira, ou finn swiv lor lekran, ou swiv lor telefonn, ou swiv, e la première question, justement, koumsa, rapidman, ki ou trouv an term de kalite de la foul e an term de mobilizasion, an term d'antouziasm de bann dimoun prezan a Vacoas e a Port-Louis, ki ou, enn premie konsta rapid, hein, nou pa, apre nou pou vinn lor la par la suite. Mwa, mo panse, Habib, qu'il n'y a pas photo, qu'il n'y a pas photo entre les deux meetings, que ce soit en termes de foule, que ce soit en termes de views sur les réseaux sociaux, que ce soit en termes d'enthousiasme, que ce soit en termes de discours, de bann ide ki finn emet, que ce soit en termes du style de leadership. Donk, pou mwa, ena enn gran diferans ant ce qui a été dit à Vacoas par Pravind Jugnauth et ce qui a été dit à Port-Louis par Navin Ramgoolam, deux styles complètement différents. À Vacoas, nou trouv enn Pravind Jugnauth ki koumans so diskour relativman to, a 11 er. Li'nn koz pandan 45 minit, 30 minit ladan, li finn pran pou fer enn bilan de so bann aksion, so bann mezir ki li'nn pran, e 15 minit, li'nn fer bann kritik kont lopozision, e li finn osi emet sertenn atak personel, kwake li pa'nn acharn li kouma li abitie fer kont Navin Ramgoolam, seki inn inpe sirprann mwa. Set fwa si, li finn fokaliz lor sertin manm de lopozision, li finn poz trwa kestion prinsipal, Donk, se sa. Seki sirprann mwa sirtou a Vacoas, se ke pa finn ena okenn mezir ki finn anonse, parski depi kelke tan deza, li finn abitie nou, ke se swa pou le mesaz a la nasion le 1er zanvie, ke se swa pou lindepandans, li finn abitie nou a bann sertenn anons, bann mezir popilis ki li finn fer. Donk, mwa, mo ti panse ki pou ena kanmem enn de mezir ki li pou anonse zordi, me lor la, pa ena nanye ladsi. Li finn dir plito ki li pou ena enn bidze ki pou prezant li, ki pou prezante tre prosennman. Par kont, a Port-Louis, mo trouv enn Navin Ramgoolam konpletman diferan. Li finn dir ki li pa pou desann a mem nivo ki Pravind Jugnauth, li pa'nn fer okenn atak, li prefer konsantre li lor le 20 mezir ki zot ti dir zot pou anonse. E dayer, nou pou vinn lor la, me li'nn konsantre lor bann mezir, mo bizin dir, ena bann mezir ki ase sirprenan, ena bann mezir sedwizan osi. Donk, vwala enn tipe an term de seki mo'nn trouve, mem pa fizikman, parski mo pa'nn kapav dan le de plas, me kan mo'nn konpar le diskour, kan mo'nn konpar le zimaz, kan mo'nn konpar le foto, pou mwa, n'y a pas photo. Vwala. E donk, nou ena enn, depi enn bon bout tan, depi bien lontan mem, e sertin observater, sertin zournalis, editorialis, opinion leaders, zot dir ki le parti politik finn hijack la fête du travail. E sa santiman la, li vinn ankor pli for, kouma Harris inn fek dir, kan nou dan lane elektoral. Kan nou apel li lane elektoral, kouma nou ete an 2024, posib dir ki ena eleksion sa lane la ou petet an debi lane prosenn. Donk, nou fini rant dan sa flo, dan sa kouran de elektoral. Le coup d'envoi, mo pou dir, ki finn done a la kanpagn elektoral azordi. Bon, mo dakor, mo pa'nn ekout seki Harish inn dir malerezman avan. Me mo dakor, mwa osi, ki la fête du travail finn hijack par bann parti politik, e nou, antan ki zournalis, nou viv li parski nou bizin travay olie ki nou gagn enn konze parey kouma bann lezot travayer. Donk, pa mwa ki pou vinn dir otreman. Me sa, li fer parti, bon, depi ki mwa, mo zournalis, e bien mem avan, depi mo tipti, mo kone sa a ete koumsa. A enn sertin moman, ti dir ki bizin sanze. Mintnan, avek le rezo sosio, mo pa kone si pa li touzour bizin fer meeting, parski li neseserman mobiliz de gro mwayin, ke se swa an term finansie, logistik, et cetera. Me toujours est-il ki li fer parti di folklor morisien ziskisi, pa ena nanye. E bon, pou revinn a ou kestion, seki ou finn dir, dan enn kontex elektoral, wi, mo krwar sete enn de bann evennman le pli atandi, pa mal de tan nou pe atann, parski se dernie zane pa finn tro ena laksan sir meeting, sirtou depi ki ti ena Covid, et cetera. Me sa lane la, depi kelke tan deza, nou pe atann avek inpasians, parski li ti dan enn kontex elektoral a kelke mwa de eleksion zeneral, nou pena enn dat, nou, sel le Premie Minis konn le kalandriye elektoral a se stad, me mo rapel li ki sipozeman, dapre lalwa, bizin enn eleksion parsiel o nimero 10, e dayer, le writ of election sipoze et remi o pli tar le 13 me. Donk, sete, nou ti pe atann sa enn tipe pou get, pou tat le pou. Nou kone depi sertin tan, antan ki zournalis, antan ki nou prezan sir le terin, ki ena enn mekontantman enn tipe zeneralize dan le pei. Inn ena lapert, avek lapert di pouvwar dasa, avek bann skandal agogo ki nou finn trouve, avek bann non-respe de zinstitision, avek le viol de la demokrasi parlimanter. Donk, avek tou sa bann zafer ki nou trouve se dernie tan la, inn ena inpe le ras-le-bol ki nou trouve konstaman, preske kotidiennman sir le rezo sosio. Mo panse sete le moman pou ki nou trouve si dimoun desann sur le terrain pou montre sa mekontantman la. E mo pou rapel dayer ki bann politisien de lopozision ti dir, be, bizin desann a Port-Louis pou montre zot mekontantman, pou montre zot soutien a lopozision, mem si bizin met mask, ok? Voilà. Me kan get lafoul a Port-Louis, mo pa trouv personn ki met mask, mo trouv zot tou inn vini a vizaz dekouver. Mais en fait, comme on dit, avec les politiciens, les masques tombent toujours. N'est-ce pas? Voilà. E nou tourn ver Aris. Aris, la kestion, zisteman, ou finn swiv, pa kone premie meeting 1er me, ou plito rasanbleman 1er me, mo osi parey kouma ou, e antan ki zournalis, antan ki militan, antan ki sitwayin, e la kestion, eski zordi, apre tou sa bann ane, premie meeting ti fer an 1937, mo le dir, apre tou se zane, ou panse ki vreman bann politik inn hijack lafet di travay, oubien bann sindika, bann reprezantan sindikal, ladivizion ki ena o sein du mouvman ouvrie, setadir dezot bann striktir, dezot bann organizasion, ena plizier, mo kone, mo krwar enn lepok ti ena 300, pa kone konbien sindika, apre ena vintenn de federasion. Donk, ki pou dir nou lor la? Wi, efektivman, kouma ou finn soulign sa, nou pa kapav blam bann politisien si bann dimoun pa al dan bann fonksion ki organize par bann sindika lokazion 1er me. Dabor, mwa, mo panse ki se bann sindikalis ki bizin fer enn introspeksion, se konpran kifer ena sa dezafeksion de laklas travayer vizavi de sindika. Voilà, le pourcentage de taux de syndicalisation très faible. Se sa. Donk, ou konpran, 1936, le mouvman ete sindikal. Dimoun ti al enn gran rasanbleman, sete de rasanbleman de sindika, de manev aktiv. Alor, si nou ariv sa staz la, me petet bann sindika, hein, zot ki bizin sey panse kifer nou ariv sa staz la, kot dimoun pa interese pou vinn, kouma dir, dan bann fonksion de bann sindika ki organize, bann latelie ou kwa. Alor, pou mwa, sa finn enn sif ki finn arive, kot bann politisien efektivman finn hijack li, me eski nou bizin blam bann politisien pou sa? Li toutafe natirel ki si bann dimoun pa ti pe al dan bann miting de bann politisien, me pa ti pou ena bann fet 1er me. Me kanmem, ziska ler zordi zour, bann parti politik reysi mobiliz kanmem enn bonn foul dan zot bann rasanbleman. Seki kelkepar, donk nou pa kapav blam bann politisien ki zot ki hijack li. Ou kone, kan zafer la inn ouver, inn ouver, sakenn inn invit so dimoun, aster se a sarz pou bann sindikalis, pou bann sindika, zot reyini zot bann sindike. E si zot pa pe reysi fer li, olie kouma dir sey blam bann politisien, se akoz zot, plito zot, zot koumans poz kestion lor zot mem, eski zot finn fer ase pou zot kapav zisteman gagn zot bann sindike avek zot. Alor la, mwa, mo ankor krwar ki li enn fo deba. Nou pa kapav dir ki sa inn perdi, parski ou kone, an fin de kont, ke se swa seki finn ale sorti mem dan miting, ena boukou travayer ladan. Alor, bizin poz kestion kifer travayer inn prefer al laba, plito ki al dan bann soz, fonksion ki finn organize par bann sindika. Kelkepar, ena kiksoz ki pa pe marse o nivo de bann sindika, de zot organizasion, de lamanier zot mobiliz dimoun, lor zot membership. Alor, se tou, eski kelkepar nou pa finn asiste o fil dezane a enn demonetizasion de bann sindika? Se bann sindika ki zot, zot bizin, kouma dir, retrouv zot soz dantan, e a zot mintnan pou esey gagn zot dimoun avek zot pou fer. Donk, mwa, mo ankor krwar ki nou pa kapav rezet sa lor bann politisien, se bann sindika zot mem ki zot bizin pran zot responsabilite dan sa ka la. E nou pa kapav anpes bann parti politik, e sirtou... Bien sir, donk se de bonn ger, e sa nou met sa la, me mo pa pe fors personn, mo pa pe met li dan bis, mo pa met li kot mwa. Tou dimoun la pe vini volonterman. Donk, bizin poz kestion kifer bann la pa prefer al dan bann miting politik pandan 3 er tan griye dan soley, ki plito al dan enn lasal kot ena klimatize, kot bann sindikalis pe fer bann atelie. Donk, bizin poz kestion. E mwa, mo panse ki ariv ler pou bann sindika, zot mem koumans fer bann introspeksion, zot mem, pou kone, kouma angle dir, where we went wrong. Ki pa pe marse, ki pe klose, kifer ena sa dezafeksion la de bann sindika vizavi bann sindika. Mo zis rapel a nou bann oditer, odians, internat, tou bann dimoun ki pe swiv nou lor moradio.com. Se enn radio ki inisie a linisiativ de la diaspora, Association de la Diaspora Mauricienne, setadir tou bann Morisien ki imigre, ki viv a letranze. E mo zis rapel zot, bann zenn sirtou, ki kan bann sindika, a enn moman done, diskision la inn arete mintnan, me a enn moman, sa ti vinn enn gro deba dan lapres, mo rapel. E lerla, ti ena enn dimoun ti dir enn repons tre kler. N'oubliez pas que la première fois ki finn organiz la Fête du Travail à Maurice, ti organize par parti politik. Sete le Parti Travailliste. Petet si mo kapav azout enn mo, Bhai Abid. Allez-y. Petet si mo kapav azout enn mo. Ena de spor, souvan bann gran dimoun dir sa, ena de spor favori a Moris. Se lapolitik e le football. Donk, petet si sa reponn enn tipe a ou kestion, lapolitik, boukou dimoun interese par lapolitik, e osi lefet, mo partaz toutafe lopinion de seki Harish inn dir lor la, lor sa dezafeksion bann parti, bann sindika, zot bizin remet zot mem an kestion, me mo panse osi, se petet parski bann sindika, zot la pou lit pou le drwa de travayer, se vre, me se plito le pouvwar, bann parti politik ki ena vreman le pouvwar pou amenn le sanzman, pou pran bann desizion politik, pou sanz le kondision reelman. Donk sa, se mo lopinion, dimwin, sur la kestion. Exact. E nou bizin osi pa bliye ki finn ena dan lepase plizier obzervater, plizier zournalis, e ki dir ki nou bizin get enn kou le konteni, e nou bizin get enn kou qu'est-ce qui est fait, qu'est-ce qui est proposé pour la classe ouvrière, pour les travailleurs, pour les salariés, bann dimoun ki viv avek enn saler, donk bann salarie, ki zot pa proprieter, zot pa aksioner, e ki pe vinn propoze pou zot, puisque la journée mondiale du travail, tel ki li koumanse au 19e siècle et aux États-Unis, e li osi ve dir ki nou fer enn assessment, nou fer enn evaliasion du combat mené par la classe ouvrière, par les travailleurs, e pou gagn pli boukou drwa, e pou gagn bann lalwa, very fair laws, pou li gagn bann kondision danplwa korek. E sa lane la, ILO, nou rapel li pou bann zenn, ILO, sak lane, li met enn tem. E sa lane la, le tem, se zisteman health and safety au lieu, dan landrwa kot ou travay, pou get enn kou avek le sanzman klima, avek lanvironnman ki pe sanze otour rapidman. Donk, li evidan ki dimoun atann ki dan bann diskour de bann dirizan politik, lor enn platform politik, avek bann partizan de bann parti politik, y compris bann travayer, bien sir, e ki mesaz ki pe amene pou ki kapav evantielman ranfors la striktir, le lwa, le regleman, le drwa e le liberte de bann travayer, de bann salarie, e ki bann gro problem ki bann salarie gagne azordi dan Lil Moris, e dimoun atann osi ki ti ena kiksoz ki dir lor la. Me nou rant direkteman lor seki nou apel le kor de nou lemision, setadir les propositions, plutôt, pardon, excuse-moi, les discours de Pravind Kumar Jugnauth, ki e minis, Premie Minis, minis de Linterier, minis de ceci, minis de cela, e li osi lider du MSM, e li osi lider du MSM ek so bann alie, mo pa tro rapel bann non, ena ML, ena MP, ena PM, ena whatever, e osi Navin Ramgoolam, antan ke lider du Parti Travayis, lider de Lalians, e nou pou pran osi enn seki Paul Bérenger inn dir. E donk, la premie kestion nou poz li a Harish limem. Harish, ou'nn swiv bann diskour dan meeting a Port-Louis, dan meeting a Vacoas, e swa enn ki ou'nn swiv li an direk, lot ki ou'nn swiv li an difere, kouma nou dir. E kan ou ekout le diskour, par exanp, a Port-Louis, eski nou santi ki nou kapav dir ki, wi, sa se enn miting 1er me sa. Wi, sa se enn rasanbleman 1er me sa. Oubien nou pou gagn linpresion ki enn miting dan kad enn kanpagn elektoral ki demin eleksion. Eski dan le konteni de bann diskour prononse par le diferan orater e oratris, dir oratris, diferan orater, dan sa miting de Port Louis la, e taler nou vinn lor Vacoas egalman, eski il y a un lien réel entre la fête du travail, la fête des travailleurs, kot nou bizin fer valoir le konba de bann travayer pou gagn enn meyer kondision de vi, pou kree enn meyer sosiete pli zis, et cetera, et cetera. Eski dan sa bann diskour la, ki ou santiman, ou, Aristide Nansingh? Dayer, Hervé, tre fransman, mo pou dir ou ki mo pa finn gagn lokazion ekout diskour Premie Minis dan Vacoas. Mo finn gagn lokazion ekout le diskour de Navin Ramgoolam e de Paul Bérenger a Port-Louis. Dabor, dir nou bien ki nou pe koz de de parti politik ki, a enn moman ou lot, toulede finn dan gouvernman. Donk, toulede finn gagn lokazion fer seki zot fer pou bann travayer. Donk, pou zot, se pa pou la premie fwa ki zot pe al fer bann zafer kot, kouma dir, zot pou inflians lavi de bann travayer. Donk, zot deza ladan. E pou mwa, kouma nou dir ki mo pran sa 1er me la, set fwa la, kouma enn match desofman avan lezeleksion zeneral. Donk, li toutafe lozik ki le diskour dozordi finn boukou plis enn diskour pre-elektoral, kot pe bros bann grann lign de seki pou ete zot aksion dan enn fwa zot pou dan gouvernman. Dayer, seki Ramgoolam finn fer avek so 20 mezir far ki li finn anonse. Donk, pou mwa, li ti deza kler ki sa miting zordi la ti pou ena mwins pou fer avek lafet di travay e ti pou vinn plito enn miting elektoral. E petet sete le gran soz, kouma nou dir, avan la grann batay ki pou livre dan kelke mwa. E pou mwa, ti toutafe osi lozik ki miting la ti pou koumsa, parski pa pou kapav fer otreman. Ou pe ale, ou pou ena eleksion dan kelke semenn, dan kelke mwa. Donk, ou koumans de mintnan prepar le terin, kouma dir, nou prepar le terin deza pou seki pou le diskour mem dan elektoral. E bon, vwala, mwa, e konsta ki mwa, mo drese inpe kouma Zahira, seki le diskour de Navin Ramgoolam limem, se enn diskour tre bien kouzu, tre korek, bien artikile, ke pou enn fwa, mo pa dezord ditou, ke li finn repran so bann soz, so bann tem bien. E mo finn kanmem tre inpresione par le diskour mem, kouma li fer, le delivery osi, kouma li finn ete. E donk, pou mwa, li deza kelkin ki, kouma dir, pe esey, inn eskiz inpe le grann lign de seki pou ete le prosin program gouvernmantal. Donk, deza, nou finn fini gagn enn avangou de seki le program gouvernmantal pou ete, parski boukou bann mezir ki nou anonse zordi pou retrouv zot forseman dan le program elektoral de set alians la. Donk, pou mwa, seki zot fer zordi, zot baliz terin, zot fini fer ou konpran kot zot pou ete, kouma zot pou ete, kouma zot pou fonksione si zot pe pran pouvwar dan kelke semenn ou kelke mwa. Bon, vwala, pou mwa, sete boukou plis sa. Donk, se 1er me la, ti bizin plase dan enn kontex. Le kontex, se pa kouma dir nou ant eleksion, non. Nou alavey d'enn eleksion. Si ou ti fer enn 1er me apre enn eleksion, li diferan ki ou pe fer enn 1er me ki a kelke mwa de eleksion. Donk, vwala, pou mwa, le diskour dozordi, se boukou plis politik, sete boukou plis dirize ver enn eseans ki pe vini e ki pe vini petet ase vit. Se sa. Wi. Wi. E nou, Wi, Bhai Habib, mo dakor avek Arish. Mo dakor avek seki Arish inn dir, sete diferan. Le diskour de Navin Ramgoolam zordi, sete enn, kouma mo kapav dir, enn breath of fresh air, si mo kapav dir li, parski li ti diferan, ke se swa dan le stil, ke se swa dan le ton. Parski li pa normalman kouma bann diskour ki dabitid, dordiner, li fer, li konsantre li plis sir bann mezir. Ok, kouma mo ti dir taler la, se diskour inn dir pandan apepre 35 a 40 minit, e 30 minit ladan, sete prinsipalman akse sir le 20 mezir, e la osi direk, bien explike, kouma mo dir, bann mezir ki ase sirprenan, ena tre sedwizan mem. Biensir, bizin... Nou kone, nou vinn lor la, la. Wi, me selman, sete diferan, sete enn tipe le sanzman, mo panse, ki nou ti anvi trouve, li reflet sa dezir de riptir ki zot pe dir zot anvi amene la. Zordi, se sa ki mwa mo'nn trouve, enn riptir avek le presedan stil, avek de tou bann politisien, hein, pa selman pou Navin Ramgoolam. Donk, sete, pou mwa, sete kelke soz, enn pwin pozitif, sirtou konsernan Navin Ramgoolam. Donk, vwala, kouma nou dir. Mintnan, ou poz osi lakestion, ou ti dir konsernan kondision de travayer e sanzman klimatik, de lanze mazer, mo panse, de prosenn eleksion. E le de, nou retrouv li dan sa bann 20 mezir ki li finn anonse la, parski nou kone kondision travayer avek bes di pouvwar dasa, ki kalite problem bann travayer pe ramase, sanzman klimatik, linondasion, nou trouve ki kalite problem finn gagne. Pou lapremier fwa, nou trouv bann lakaz ki'nn efondre. Donk, se enn tipe enn reponn a les aspirations des Mauriciens, se enn tipe bann mezir ki nou ti pe anvi trouve ki enn gouvernman vinn de lavan avek sa, e mo panse, kouma mo dir, li aport enn nouvo souf sur le plan politique. Vwala, nou kapav dir, e pa enn plezantri, nou kapav dir ki vre nou, li'nn sanze, li, Navin Ramgoolam li'nn sanze, efektivman. Donk, nou kapav pran sa kouma enn konklizion lor seki Zahira inn dir. E nou fer enn ti break mizikal, mo panse, e an se 1er me, e konze piblik, e dimoun inn al meeting. Me ena enn zafer ki mo ti a kontan nek rapel, se ke bann dodan, bann hurdles ki'nn mete lor sime pou lorganizasion de sa rasanbleman di 1er me la par lopozision. Dabor, a kelke zour di 1er me, enn bout dan sa lopozision la inn dekale, inn ale. Nou finn gagn osi, pa finn ena otan de mobilizasion avan le depar di PMSD. Nou tou kone ki pa ti ena mem preske bann gran mobilizasion. Se apartir ki PMSD inn ale enn lindi, se apartir la kot koumans ena enn mobilizasion. Nou finn osi ena le problem de, ena boukou bann sitwayin, la, mo ena enn kamarad, enn zenn, li dir mwa koumsa ki li bizin pran swa motosiklet, swa kouma, inn al Port Louis, li dir koumsa, li, boukou dimoun ti pe atann ki zot ale, zot pran trin. Setadir zot pran metro e zot al Port Louis, zot kas enn poz, apre zot remonte. Me pena metro. E nou kone ki bann bis egalman, e sa se pa lapremier fwa dan listwar de Moris, ena bann lezot gouvernman osi inn fer parey, bann inn blok bann bis, li pa ti telman fasil pou organize, e kouma mo dir taler la, il est plus facile al dan enn meeting de lalians gouvernmantal ki al dan enn meeting de lopozision. Se azan la inn trouv ou, li dir, "E nou ale ta, nou ale kot nou ale, nou al Vacoas." Non, mo pa ale, ah, twa pe ale, li pran li lot tonon li. Lerla demin, si gouvernman la ankor o pouvwar pandan ankor 6 mwa ou whatever, ki li pou fer, li, li fini met ou dan sa liv ki ou bizin, pa bizin ladan, parski sinon, bann mal. E seki mo le dir ki li tre fasil pou al dan enn meeting di gouvernman, de lalians gouvernmantal, parski ou pa ena pou per. Par kont, lopozision, ou per, parski ziska prev di kontrer, se sera le MSM ki o pouvwar la. Eski nou kapav konklir lor la, nou met enn lamizik? Wi. E, Habib, seki bann rezon ki ou finn fek mansione, mwa, mo ankor krwar ki si malgre tou sa bann obstak ki finn mete, finn dres lor sime lalians lopozision, e ki lopozision, malgre tou, li reisi reyni sa kantite dimoun la dan Port Louis, li deza enn demi-esek pou lalians gouvernmantal. Mo explik mwa, li osi kler ki sa. Dabor, nou finn kone dan ki kondision, kouma mo finn rapel zot, sa lalians la finn bizin al fer so kanpagn mobilizasion, e finn bizin fer so kanpagn mobilizasion petet zis lor 2 semenn. Wi, la, la. Pandan tou se tan, li ti angaze dan bann diskision kanmem ase tre, tre protracted, kouma nou dir, tre fitil, ki ti pe arive avek PMSD, kot PMSD ti preske fini paraliz lalians la, e kot lalians la pa ti kapav mem demar so kanpagn de mobilizasion. De se bann mobilizasion ki fer petet selman dan lor 2 semenn, e ki si avek 2 semenn de mobilizasion, mo reysi ariv a enn rezilta koumsa, me mwa, mo ankor krwar ki bann dirizan de lopozision, zot bizin ena tou rezon pou zot toultan rezwir zot de la kanmem satisfe. E mwa, mo ankor krwar ki si nou an 2024, e ki enn gouvernman li permet li fer bann zafer parey, se petet enn insilt a lintelizans de Morisien. Si ou servi bann taktik parey ki ou servi, mwa, mo ankor krwar ki se enn insilt a bann lintelizans de Morisien. E mwa, mo panse bann Morisien finn montre li, finn demontre li zordi dan Port Louis, ki sa bann kalite taktik la pa marse, ou pa sey bann zafer koumsa, okontrer, ou pli fer Morisien ankoler. Morisien pli revolte, Morisien pou montre ou ki sa li pa dakor avek sa kalite zafer la. Nou dir toultan, bann Morisien, se enn nasion fonsierman anti-dominer. Kan enn fwa inn trouve ki kikenn ki dan enn pozision de pouvwar, li pe fer dominer, natirelman li pou revolte. E se seki petet leson ki le gouvernman bizin tire, kan ou fer bann taktik parey, li pa marse sa. Nou deza trouve dan lepase, inn arive sa bann fer. E se sa le problem ki kan nou panse, kan nou pa tir leson di pase. Mo ankor krwar ki sa gouvernman la, li ti pou boukou mie avize pou li pa fer bann soz ki li finn fer. Metro aret roule pou nanye, 7 er gramatin termine, pa pou ena metro. Se kwa sa? Kot nou pe viv la? Nou pe viv dan enn pei, ki sa, nou dan enn pei sivilize ou pa dan enn pei sivilize? Nou bizin poz nou mem lakestion. Kouma eski ou kapav tret ou popilasion parey? Ki manier bann dimoun ki petet pena pou al miting, pena pou al okenn par, me kanmem li, li pa gagn le prive de sa servis. Li bizin vwayaze, li. Li bizin vwayaze, li kapav ena malad pou li al gete, li bizin al lopital, li bizin al klinik, me kouma li vwayaze? Lor la, ou blok tou bis, bis osi, donk ou pena tro boukou, parski ou fini rekizisionn tou bis pou miting. Alor, kouma ou fer sa? Enn gouvernman, li la pou fasilit latas de so bann gouverne. Li pa kapav fer bann zafer parey, zis pou kapav gagn dimoun. E an fin de kont, kan ou pa reysi gagne, mintnan, ou anpes lopozision servi dronn, ou dir personn, me bann limaz ki pe pase di miting de Vacoas, ou pe trouve finn realize avek bann dronn. Pe poz kestion, me kifer ena sa tretman de soz la, de de pwa, de mezir, e lapolis dan tou sa? Ki li pe vini? Li pe vini enn instriman dan lame gouvernman. Li bizin servi enn institision indepandan. Non, me kouma ou pa le konfians dan popilasion gagn erozion? Setadir ki dimoun nepli fer konfians bann institision. E petet se sa ki bann Morisien vini an gran nonb dan Port Louis zordi pou dir non a tou sa bann deriv la. Mwa, mo krwar ki se dan kote gouvernman, si zot bizin asize, zot reflesi, me zot bizin konpran ki seki zordi zot finn gagn sertin mesaz tre for. E mesaz, e dir ou bien, ki sa seki nou trouve zordi la, ou ena enn gouvernman ki touzour an plas, kot parlman pa ankor disoud. Ou bizin poz ou mem kestion la, koumsa mo dir bizin relativize sa. Ou bizin poz ou kestion demin kan parlman fini disoud. Eski ou panse pou sa mem la pou trouve zordi la? Ou bizin trouv plis kan dimoun inn aret per. Me la, mo ankor krwar ki, mo espere, rezon pou prevaler di kote gouvernman e ki sa enn fwa zot koumans tir bann leson, me de lot kote, pou lopozision osi, mo ti pou enn mesaz ki, apartir la, zot pa al dormi, zot vinn konplezan. Okontrer, mo espere ki apartir sa demaraz e ki zot pou kontigne sa lanse. Se le danze ki la, mo panse le danze pou lopozision, se sa, ki zot rant dan enn sertenn soz de form de konplezans, zot panse ki zot fini gagn eleksion deza, alor ki lekours pa ankor large mem. Alor mwa, mo ankor krwar, mwa, si mwa, mo ti pou bizin kouma dir donn enn soz, kouma dir, sound a warning note, mo ti pou sound a warning note pou lopozision, ki atansion, fode pa ou vinn tro, tro zibilatwar, ou koumans kriye viktwar avan mem, kouma dir, eleksion fer. Donk, ena enn danze isi, e mo panse, mo espere ki bann dan lopozision, zot pou pran bien bonn not de sa, e ki zot pa vinn, kouma dir, tro, kouma Angle dir, overconfident mintnan, apartir seki finn pase. Nou pa ankor gagn eleksion la, hein, atansion. Eleksion pa la zordi, pa demin, alor bizin bien fer atansion. Ya, vwala, Arish, mo nek pas laparol a Zahira lor sa laspe la. Zis mo nek dir ki okenn eleksion ne gagn davans. Sa, oubliye sa. E mo swiv boukou eleksion depi 1963, pou dir mem. Alor, Zahira, ki ou pou dir mwa lor sa bout ki, sa kantite baton inn mete dan larou, e pourtan larou, el kontign a tourne, hein? Zahira? Il est clair, li ti evidan, li ti evidan e li ti koni de le depar ki pou ena bann mwayin inego a Vacoas e a Port-Louis, les moyens étaient inégaux. Mintnan, ou pe dir inn met baton dan larou, be malgre sa, dronn, Non, seki bann la dir, hein, seki resi servi dronn konsernan a Port-Louis. Non, nou trouve, parski se klerman bann zimaz de dronn ki nou finn trouve. Donk, dronn finn backfire kont zot mem, parski li finn montre finalman ke zot lafoul, kontrerman a Port-Louis, li pa osi konpakt ki zot pe rod fer krwar. Donk, sa inn backfire, inn zwe kont zot mem. Mintnan, pou vinn sur la kestion de metro. Metro, inn aret, inn dir li pa pou operasionel avan 14 er, sipozeman pou de rezon de sekirite. Donk, mo demann mwa ki bann rezon de sekirite, ki problem d'insekirite nou kone, ena enn problem d'insekirite dan le Port-Louis, me eski le gouvernman, eski le Metro Express ti pe expect ki pou ena bann insidan mazer, bann emet, mo pa kone, mo poz mwa la kestion, kel rezon de sekirite li ti pe evoke pou ki li anpes le metro fonksione? Mo pa'nn trouv okenn problem as such dan Port-Louis. Tou finn deroul dan lord, tou finn deroul dan enn lanbians sirvolte, antouzias, bien sir, me dan enn anbians plis ou mwin bon anfan, pa ena lager, pa finn ena nanye. Par kont, seki mo finn trouve sur L'Express inn mete, laboutey de rom map Moris ti bien lor baz a Vacoas. Donk, bon, nou fer enn ti break. Ki L'Express inn fer. Donk, vwala, sete enn tipe pou kestion de sekirite. Pou mwa, sete konpletman enn zafer konpletman, enn rezon totalman banal, ki pa ti ena so rezon det. Donk, sete zis enn exkiz pou anpes dimoun desann a Port-Louis. Nou fer enn break mizikal e nou gete ki sirpriz larezi pou fer. E mo ti a kontan koz enn kou lor sa zafer sekirite la, apre break mizikal. Alezi. Vwala. Zis apre lamizik, nou revinn lor la. Donk, larezi, nou pe atann lamizik. Ler mo pans lane 43, mo lekor tranble, eksite. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Ler mo pans lane 43, mo lekor tranble, eksite. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Par bann dirizan profesionel, lalit travayer ti vante, kan bann travayer rezinbe, misie laso letan ti grinse. Par bann dirizan profesionel, lalit travayer ti vante, kan bann travayer rezinbe, misie laso letan ti grinse. Kan bann travayer rezinbe, misie laso letan ti grinse. Ler mo pans lane 43, mo lekor tranble, eksite. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Misie Duneville Belviarel, 15 kout fizi linn tire, trwa pov labourer linn touye, larivier disan ti galoupe. Misie Duneville Belviarel, 15 kout fizi linn tire, trwa pov labourer linn touye, larivier disan ti galoupe. Trwa pov labourer linn touye, larivier disan ti galoupe. Ler mo pans lane 43, mo lekor tranble, eksite. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. mama perdi so lavi kout fizi, pa ti donn so baba enn lisans pou li get soley azordi. Anzale, anzale, enn mama perdi so lavi kout fizi, pa ti donn so baba enn lisans pou li get soley azordi. Pa ti donn so baba enn lisans pou li get soley azordi. Ler mo pans lane 43, mo lekor tranble, eksite. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Parmi travayer revolte, divizion pa ti per so sime. Zordi listwar pe koze, pran so destin dan lame. Parmi travayer revolte, divizion pa ti per so sime. Zordi listwar pe koze, pran so destin dan lame. Zordi listwar pe koze, pran so destin dan lame. Ler mo pans lane 43, mo lekor tranble, eksite. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Voilà, c'était donc la très belle chanson de Sylvain Julien qui raconte l'événement de 1943, ki ti swiv enn lot levennman osi trazik de 1937, e se koumsa ki nou dir ki Anzale, tu es la maman de tous nos combats. Donk, nou osi rapel ki, kan nou pe koz sekirite an term anpes metro roule depi Curepipe pou vinn Port-Louis. Si nou pe koz an term sekirite, mo pa konpran ditou, dan se ka la, Metro Express bizin aret roule. Metro trin bizin aret roule, parski si nou koz problem de sekirite. Pardon? Petet si mo kapav azout enn zafer lor la, Bhai Habib, nou pe koz lor sekirite. Be si efektivman Metro Express ti pe prevwar ki pou ena bann problem de sekirite a Port-Louis ou ayer, be mo demann mwa, quel est le rôle de la police dans ce cas-ci? Eski lapolis inn pran bann dispozision? Eski enn mank de konfians ke Metro Express pe fer dan lapolis, parski li evok rezon de sekirite, nou kone, sekirite, li tom sou lapolis, le komiser de polis, le Premier ministre limem, ki, antan ke minis de Linterier, responsab du law and order dans le pays. Donk, tousala, ankor enn fwa, li fer nou poz nou de kestion lor zot bann stratezi. Li tre inkoeran, anfet, kan ou get li de pli pre. E, Bhai Habib, ti kontan. Wi, allez-y, Harris. Anfet, ou kone, dan enn bon parti mo karyer de zournalis, mo finn konsakre li a bann rezon de sekirite, bann problem de sekirite, e enn de bann soz ki mo ti pe okipe, se lapolis. E ou kone, seki finn pase avek Metro, se tre grav. Mo explik mwa. Ou kone, pou enn organizasion kouma Metro Express Limited, li pran ladesizion ki li finn pran, ki kanmem li ase tre, tre, kom mezir, li enn mezir tre, tre grav ki li finn pran, li bizin baz li lor kiksoz. Setadir, li bizin finn gagn enn rapor kelkepar, e lantite, lorganism ki abilite pou emet enn rapor lor sekirite, se lapolis. Alor mwa, zordi, mo ti a kontan poz lakestion, kan lapolis finn soumet enn rapor a Metro Express Limited pou zisteman signal zot ki ena enn problem de sekirite. Mo ti a kontan trouv sa rapor. Mwa, mo ankor krwar ki le direkter de Metro Express, Misie Das Mootanah, e bann manm board, parmi lekel ena de kasik MSM, de gran azan MSM, enn ki apel Misie Dave Bhikharie e lot Misie George Cheng Teck Khan, Zot bizin vinn explik nou kan board finn deside ki, ok, demin petro pa pou roule. Li pa koumsa, sa. Enn pei pa kapav roul koumsa, kan de dimoun pa de kot sa inn asize, inn pran enn desizion. Nou bizin kone baze sir kwa Metro inn pran sa desizion ki inn pran. Ki rapor li ti gagne, kan komiser polis inn avoy zot enn rapor, kan direkter servis ransegnman finn avoy enn rapor pou dir ki nou pe prevwar pou ena dezord, si demin permet Metro ale pou gagn problem. Me nou anvi kone kot sa finn ena. Ou kone, an angle apel sa threat perception. Kel ete le soz ki ti ena pou bann danze? Persepsion, ki persepsion e a ki nivo, kan ti ena li, kisannla ki finn emet sa warning la. Nou le kone nou, e mo espere, demin, si ena enn sanzman dan gouvernman, ki ena enn lanket lor sa desizion zordi la. E mwa, mo ankor krwar ki seki Misie Ramgoolam inn fer zordi, li fer bien, met bann dimoun devan zot responsabilite. Met direkter servis ransegnman NSS devan so responsabilite, met direkter MBC, Misie Anil Ramsaran, devan so responsabilite, pou ena egalman, ou ena le direkter de Metro Express ki bizin donn bann explikasion pou vinn done lor bann desizion ki zot inn pran. Parski li pa posib bann fonksioner ki nou peye, zot pran bann desizion zis koumsa. Misie Ramsaran, toulezour li viol MBC Act, me eski li pa bizin reponn so akt enn zour? Nou bizin les li ale koumsa, hein? Se enn kikenn ki toulezour li an soz de lalwa. Me kouma nou kapav permet sa, nou kapav kontigne les sa pase, les sa ale koumsa? Donk, li ariv enn moman zordi zour ki bann dimoun dan bann pos de responsabilite, zot bizin koumans pans de fwa avan zot pran bann sertenn desizion ki zot pran. Zordi tanto, ka yer, 7h30, MBC, seki li fer, seki li abitie fer, li kontigne fer li. Me bizin dir sa bann dimoun la ki ena enn pri pou peye. Ou le fer li, ou le fer propagann gouvernman, pena problem. Ou le pa, ou le viol MBC Act toulezour, fer li, pena problem. Selman, ou bizin pare pou fer fas a bann konsekans. E se tre inportan ki bann dimoun dan bann pos de responsabilite pou gagn sa mesaz la de mintnan, ki this is enough is enough, ki bizin kapav zisteman reponn de ou bann akt. E sa, se tre inportan. Vwala. Mo panse seki arive zordi dan Port Louis, seki la, le warning ki inn ale, seki inn dir, parski pou ena ankor deriv, pou ena ankor derapaz ant mintnan ziska eleksion zeneral, e tre inportan ki sa bann dimoun ki okip bann pos de responsabilite, zot koumans asim zot responsabilite kouma bizin, tel kouma lalwa prevwar. E zot pa sorti an deor lalwa, e zot bizin pare pou fer fas a bann konsekans. E demin pa vinn dir pe fer politik vanzans, pe fer pran soz, non. Okontrer, pe fer ou zisteman accountable de ou bann akt ki ou'nn fer, ou bizin kapav zisteman reponn pou tou bann lekar ki ou finn fer. E mwa, mo panse li tre inportan ki pou bizin met enn lord dan sa kote la, parski sa bann zafer la pe tro pase, dimoun nou pe peye, bon, kontribiab pe pey zot saler, me selman zot pe fer travay politik e sa li pa akseptab. Swa ou fonksioner oubien ou pa fonksioner. E se tre inportan ki nou koz boukou drwa travayer zordi, me ena bann devwar osi bann travayer. Pena zis drwa, ena devwar. Ena bann dimoun ki pe bliye zot devwar, e li tre inportan ki nou rapel zot bann devwar. E sa, se tre inportan. E mo zis swete, mo azout a seki ou dir, e mo zis swete ki seki viendront demin, nou pa kone rezilta nouvo gouvernman vini, me ki zot osi, pa kouma nou trouv sa, Harris e Zahira, nou kone ki nou pe dir, ki, wey, sa, apre, la, li vini, li pas par deryer, li pas par lot laport, li ouver linpo, li rantre, li fini vinn dan good books du régime. E ou kone ki mo pe dir, ou konn bann non la. Nou kone. Donk, nou espere ki la rupture ira mem ziska sa nivo la. Donk, nou, parski nou kone, an Angle dir, you can't get away with murder. Pa kapav fer tou kalite. Li pa normal, li pa normal. Se pou li pase, li fonksionn normalman, me bann dimoun ki fer bann konnri, zot bizin kapav reponn de zot akt. Bien sir, bien sir. E lalwa, li bizin aplik parey pou tou dimoun. Pa kapav ena enn lalwa pou de kategori sitwayin. Sa nou dir ki fode pa ena lazistis a de vites, me fode pa, kouma dir, lalwa osi aplike a de vites. Non, non, nou pa bizin fer larepresion, mo pa dakor pou fer larepresion, mo pa dakor. Non, lwin de la, lwin de la. Bon, me selman si nou fer enn zafer kont lalwa, si li klerman ou fer li avek enn intansion, avek enn motivasion politik pou zenn, pou nwir a lot, ou bizin pey sa devan lakour, ou bizin enn prinsip. Pa kapav pran, ou nek akize, ou nek sanz metro. Olie ou al dan metro lesid, ou al dan metro lwes, donk ou zoli garson. Me li pa posib zoli garson, zoli tifi, hein. Vwala. Nou, Zaira, ou ena kiksoz pou azoute lor la? Non, mo dakor avek seki zot pe dir. E sirtou, mo panse ke a lapros dez eleksion, sa bann taktik ki zot pe servi de fason delibere, pou mizle, pou boykot, pou tou bann mwayin represif kont lopozision, li pou aksantie davantaz, d'ou la responsabilite de sa bann dimoun la ki rant an ze. Sirtou nou ti pe koz Metro Express, be, Metro Express, se bann konpagni. Ou kone, tou sa bann zafer la, zot bizin redevab. Ou pa kapav nek kontigne fote e apre lerla, mem si enn nouvo gouvernman vini, ou'nn fote, me ou al asiz trankil pandan 5 an, pandan 10 an, letan ki le gouvernman e la, e ou pa pey pou seki ou'nn fer. Se pa enn politik de vanzans, dapre mwa, me se enn kestion d'accountability, de redevabilite. Si ou'nn fote, ou bizin peye. It's as simple as that. Voilà. E mo panse, taler, petet nou pou gagn lokazion, e ena osi, nou ena osi Electoral Service, ena bann komision, ena komision elektoral, ena elektoral, tou seki konsern lorganizasion dez eleksion, avan, pandan e apre, me tousala bizin kapav intervenir, kapav gete eski pa finn enn breach kelkepar, et cetera. Mo pe zis dir li koumsa la, hein. Nou pou gagn letan revinn lor la, me la, nou ena problem. Wi, la, nou pankor rant vreman dan enn peryod elektoral, me pandan lakanpagn elektoral, evidaman, tou sa bann zafer la, nou bizin veye de pli pre e bann otorite ki sarze de vey sa bann zafer la, zot bizin asim zot responsabilite plennman e pa zis, mo dire, ferm lizie, fer le jeu du gouvernement. Comme le Parlement, d'ailleurs, mo azoute ki nou trouve yer, ce que le nouveau Chief Whip Patrick Assirvaden finn revele konsernan trikaz ki li finn mansione konsernan bann kestion parlmanter, bann zafer tre, tre grav ki perverti lademokrasi, lademokrasi parlmanter. Donk, tou sa bann zafer la, tou sa bann ki pe fote, ke se swa fonksioner, ke se swa nomine politik, kan zot fote, zot pou bizin redevab de zot bann aksion. Voilà, nou ena Electoral Supervisory Commission, sa la, nou ena Komision Elektoral, nou ena... Non, ou kone sa ESC la ki kree sa, me fode pa nou anbet noumem. Sa ESC la, zordi, finn ranpli de bann dimoun ki pros avek gouvernman, tou se bann pros, bann avoue, avoue du Premier ministre, tou sa. Alor, ou kapav dir li, me mwa, mo pena gran espwar sa ESC la, ok? Mo bizin dir li, mo ti anvi dir li la, silvouple, silvouple. Mo pena gran soz. Silvouple, silvouple, Arish, nou ena Kovilen de Londres. Nou ekout. Wi. Bonzour, Bhai Habib e Arish e Zaira sur le plateau. Et spécial aujourd'hui, à l'occasion du 1er mai, nou pe dekortik bann rasanbleman ki finn ena. Mo ena kiksoz a razoute, mo pran mo responsabilite, kan mo pe koze de Londres, mo trouv Misie Koutana ki pe get le live la aktielman, e lot bout, lor radio, mwa, mo dir bann dimoun koumsa ki a la mersi nou bann politisien, zot bizin fer tre atansion, parski se enn organism piblik pou le piblik. E mwa, mo trouv sa, ankor enn fwa, se enn akt de lasete de la par du Premier ministre, Pravind Jugnauth, pou fer koumadir li vinn propriyeter di pei, pou li pa les li aret metro, e sa montre ankor enn fwa kouma zot pe fer sa lalians de lopozision la. Donk, mo dir pran so responsabilite, e bann lezot dimoun pran zot responsabilite. Ena enn zafer ki finn arive dan bann sirkonskripsion, e la, mwa, mo pou dir li ankor enn fwa, parey kouma bann abitie dir kare kare, Dokter Jagutpal, le minis Jagutpal, bizin pran so responsabilite li osi, kan pe fors bann dimoun fer, koumadir, fer bann frod, fer koumadir pe al travay overtime, e pe pran dimoun, pe met dan bis pou al meeting, me Jagutpal bizin pran so responsabilite avek Padayachy. Kan nou gagn bann levidans, nou pou fer seki bizin fer. E an pasan, mo tou koz lor la, le koz lor rapor Lam-Shang-Leen. Me Pravind Jugnauth ti ena kouraz, li reponn ki Peroumal Veeren, enn vander ladrog patante ki ti dir lor Pravind Jugnauth. E sa dimoun bizin kone, li bizin vinn reponn, e an tan e lie, li pou bizin reponn. Li pa vinn sal li tous azordi. Me mwa, mo dir, lepep pe zize, lepep finn trouve ki sa fason enn akt de lasete li finn fer pou aret so metro, se la pir dikta ki nou ena dan Moris azordi. E donk, mo remersie tou bann invite. Se seki mo bizin dir, me mo dir, Misie Moutala, e li gagn pa, li pa negatif. Zot bizin pran zot responsabilite, parski sa ne se fait pas dans une démocratie. Mersi. Mersi a Kovilen. Nou ti pe koz lindistri sikriyer, nou ti pe koz 43, nou koz 1937, forseman, alepok, le gran grev, le gran lit sosial, li ti plito pas dan lindistri sikriyer, dan le dok, dan le transpor, ti ena trin, tousala, mo rapel, e, anfin, mo pa rapel si mo pou dir. E donk, nou ti ena, nou finn interoz Lal Jugnauth, qui est le porte-parole du syndicat, taler ou ti koz Anctil, le syndicat ki Artisans and General Workers Union, fondé par Emmanuel Anquetil. Nou dir klerman, fondé par Emmanuel Anquetil, le sindika inn kontigne reste, e se Lal Deonath azordi ki portparol. Li donn nou enn deklarasion anrezistre e, pou bann rezon ki zordi, bon, zordi 1er me, li bizin al okip so bann travay de sindika. Nou ekout la deklarasion, plito le mesaz de Lal Jugnauth, qui est donc porte-parole de l'Artisans and General Workers Union fondée par Emmanuel Anquetil. E bonzour, bonswar Bhai Habib. E lokazion 1er me 2024, e mo ti a kontan revel enn tipe seki pe pase dan lindistri sikriyer. Me toudabor, mo ti a kontan swet tou bann travayer morisien enn bonn fet travayer pou le 1er me, e ki tou travayer soutenir lakoz e lalit travayer. E an pasan, nou pe selebre 1er me a Sin-Zan demin. E dan set sitiasion, mo ti a kontan revel enn ti kou sitiasion dan lindistri sikriyer, e sitiasion bien preokipan e bien serye dan lindistri. Lindistri sikriyer, bann travayer ki'nn reste apepre 3500 travayer, zot pe travay dan enn sitiasion difisil. Li paret ki bann baron lindistri sikriyer pe planifie deklin lindistri sikriyer. Zordi, fode pa oubliye ki lindistri sikriyer pe prodwir ke 240 000 tonn disik. Dan enn pase pa telman lwintin, kot pei ti pe prodwir 600 000 tonn disik. E travayer finn diminie, inn ariv ke 3500 travayer dan lindistri sikriyer. E ankor pli grav ankor, ena plizier konpagni sikriyer ki aret aktivite de lakann, pe met travayer deor, e sirtou la, nou ena enn konpagni ki apartenir a Leta, o gouvernman, Landscom, ki finn aret avek aktivite de lakann depi lane dernier, kot pri de lakann ena pri la, pri interesan. Zordi ki pe arive, travayer, Zahira, petet li ti kapav pli explik nou seki li trouve li pli epatan, e ena bann zafer ki fer ki kanmem li sorti, kouma dir, depi dan enn soz, par exanp, sa gratwite transpor la pou tou dimoun. Pou tou dimoun. Ena bann kestion ki mwa mo poze, e li bon nou poze, parski Ramgoolam, li grenn boukou bann mezir, bann mezir, me sirtou ena bann kou finansie. Malerezman, ziska ler, nou pa ankor tann okenn zafer lor kouma pou finans sa bann mezir la. Par exanp, kan ou pe dir ou pou tir tax isi, pou tir tax lot kote, me nou bizin kone kouma nou pou finans sa bann zafer la osi, hein, li osi inportan e mo espere, mo atann ki dan le zour a venir, dan le semenn a venir, zot pou vinn explik nou kot zot pou tir kas, kouma zot pou fer li pou finans tel ou tel soz ki zot finn fer. Me kanmem, ena boukou bann mezir ki tre interesan, kom par exanp sa gratwite transpor la. Petet kouma bann pwin, petet zot finn diskite a zot nivo, zot trouve ki li pli interesan ki ou donn enn gratwite transpor, parski anmemtan, ou fer savings, ou fer savings sou bann travelling pou peye a bann fonksioner, Donk, enn bon parti bann larzan la pou retourne parski deza ou pe ranbours lor la. Donk, ena bann sa, ena sirtou sa pou an faver de bann madam, seki nou fer, sa maternity leave la, mo panse ki bann madam pou tre, tre happy avek sa. E sirtou sa nosion de premenstrual leave osi ki pe vini mintnan pou menstrual leave, cycle leave. E mo pou les sa, mo pa'nn gagn lokazion al lor bann mezir la, mwa, personelman, pou reget sa, me ti a petet Zahira, li pou kapav dir nou plis lor sa bann mezir ki finn ena la. Mwa, nek mo'nn pran sa koumsa an diagonal. E Zahira? Tout à fait, tout à fait, Arish. Mo panse, mwa, ke enn mo dabor avan ki mo vinn sur bann mezir la mem, mo panse ke lopozision, antan k'alternans ki pe prezant li kom le main challenger du parti ki o pouvwar, li pa ti ena autre choix que de vinn avek bann mezir ki pou konvink dimoun, ok? Me zis avan ki mo revinn lor la, enn zafer ki mo bizin dir osi, hein, parski plito mo ti dir ki Pravind Jugnauth pa finn pran okenn mezir, me li'nn dir ki ena enn bidze pou vini. Donk, mwa, mo demann mwa, parski li touzour ena enn kart metres an me, donk ena touzour enn bidze ki pe vini e le parlman pankor disoud. Donk, mo demann mwa si pa le gouvernman pa pou fini vinn konkretiz sertenn de sa bann mezir la dan le prosin bidze, par exanp, kan mo get konsernan baisse du prix de l'essence et du diesel. Nou finn koz sa pandan dezane, mo panse se enn mezir ki toutafe realizab, ki li kapav fer li avan mem ke lopozision, zot pran le pouvwar. Le prix de l'électricité, nou tou kone kouma lelektrisite ser de nos jours. Mo panse sa osi li kapav pran. Donk, mo panse ena sertenn mezir ki li kapav fini pran pou le bidze. Dayer, mo panse se pou sa ki li pa'nn fer okenn mezir. Li'nn atann, gete, parski ti deza anonse depi avan ki lopozision pou vinn avek bann mezir. Donk, pou mwa, se stratezi kalkile, wait and see, gete ki zot pe propoze e gete dan ki fason pou kapav kontkare, fini, kit a pran sertenn de se mezir. Mintnan, wi, ena bann mezir sur le plan demokrasi, meritokrasi e law and order. Ena, dan sa sapit la, ena plizier mezir ki pou nesesit enn amandman a la konstitision. Donk, mo panse se enn de bann rezon ki fer Paul Bérenger, an partikilie, finn met laksan sur enn mazorite de trwa kar, parski san enn mazorite de trwa kar, pa pou kapav fer sa bann sanzman la ki, Bien sûr, bien sûr, Zahira, eskiz mwa, Zahira, eskiz mwa, Zahira, nou pou revinn lor la, parski zot resi trouv lintervansion de Lal Deonath, e Lal Deonath, e li tre interesan parski li portparol de Artisans and General Workers Union ki ti fonde par, kouma nou ti kone, Anquetil, ki est le père du syndicalisme mauricien, e nou ekout li, e nou pran letan revinn lor enn sapit par sapit, ena trwa, kat segman dan sa 20 propozision la. Nou, enn par enn, nou ale, lerla nou kapav fer li pli bien, sinon nou pou al enn tipe an deor, e nou ekout donk Lal Deonath. Mo pa problem. E bonzour, bonswar Bhai Habib. E lokazion 1er me 2024, e mo ti a kontan revel enn tipe seki pe pase dan lindistri sikriyer. Me toudabor, mo ti a kontan swet tou bann travayer morisien enn bonn fet travayer pou le 1er me, e ki tou travayer soutenir lakoz e lalit travayer. E an pasan, nou pe selebre 1er me a Sin-Zan demin. E dan set sitiasion, mo ti a kontan revel enn ti kou sitiasion dan lindistri sikriyer, e sitiasion bien preokipant e bien serye dan lindistri. Lindistri sikriyer, bann travayer ki'nn reste apepre 3500 travayer, zot pe travay dan enn sitiasion difisil. Li paret ki bann baron lindistri sikriyer pe planifie deklin lindistri sikriyer. Zordi, fode pa oubliye ki lindistri sikriyer pe prodwir ke 240 000 tonn disik, dan enn pase pa telman lwintin kot pei ti pe prodwir 600 000 tonn disik. E travayer finn diminie, inn ariv ke 3500 travayer dan lindistri sikriyer. E ankor pli grav ankor, ena plizier konpagni sikriyer pe aret aktivite de lakann, pe met travayer deor, e sirtou la, nou ena enn konpagni ki apartenir a Leta ou gouvernman, Landscope, ki finn aret avek aktivite de lakann depi lane dernier, kot pri de lakann ena pri la, pri interesan. Zordi ki pe arive, travayer lokal, travayer morisien pe arive dan sitiasion difisil e pe fer plas zordi pou bann travayer etranze. De plizanpli, kan travayer morisien pe ale, pe inport, inn liber linportasion lamindev etranzer, zordi, be, patron lindistri sikriyer kapav amenn otan travayer ki li anvi pou travay dan lindistri sikriyer, o detriman bann travayer morisien, ki travayer morisien, komie pe retrouv zot a somaz. Donk, nou, nou pe dir ki lindistri sikriyer, gouvernman napa kapav, pou rezon, ena plizier rezon ki nou pa kapav liber later kann, e ena sa zafer ki apel sekirite alimanter, ki enn zafer tre, tre grav zordi. Zordi, si ou gete Morisien, ki pri pe pey legim, ki pri pe pey manze zordi, e nepli ena later pou plante. Olie plant later, tir kann, plant legim, pe tir kann, pe fer gran, gran sipermarse, pe fer vila, pou al fer ipodrom dan Kot Dor, pe tir kann, pe fer semin, e pe fer lezot devlopman, pe betonn sa pei la partou, e zordi, nepli ena plas pou kapav plant legim. E mo touzour dir li ki dan Moris, nou pa swagn selman 1,3 milion dimoun, me nou swagn anmemtan 2,3, 2,5 milion dimoun dan Moris anmemtan avek la touris ki nou ena pe vizit Moris. Donk nou pou fer bien, nou bizin fer tre vizilan. Donk nou fer enn lapel, mo krwar sitiasion lindistri sikriyer e kondision pe vinn difisil. Zordi se pa lindistri sikriyer, nou bizin apel li lindistri later. Zordi, pe vann later a enn pri ki Morisien pa kapav peye zordi. Si ou pran dan 5 an, dan 10 an, enn Morisien ki pe travay dan so pei, pe fer lekonomi Moris, li napa pou kapav aste enn bout terin. E zordi, terin, bann vila pe vann ziska 600 milion. Zordi, taler, si ou gete sa trend la kontigne, Moris pou nepli apartenir a Morisien, Moris pou apartenir a letranze. Donk, bizin fer vizilan. Mo lans enn lapel o gouvernman. Bizin kree labank later a Moris. Nou pa kapav les sak bann baron terien, bann baron terin, deside kan zot vann, ki zot pou fer ek zot later. Inn ler gouvernman bizin kontrol later sa pei la, sinon pei la nepli pou ena later, tou bann etranze ki pou ena later. Donk, dan sa fet 1er Me la, nou dir bann travayer lindistri, pran kouraz, DNP deryer zot e lemond sindikal deryer zot, nou pou fer tou pou protez bann travayer ki an plas dan lindistri sikriyer e bann nouvel rekritman, nou pou veye a seki rekrit bann Morisien avan e apre bann etranze. E sesi di, nou espere, pri disik bon, nou espere ki Moris, bann etablisman retourn ver laplantasion de kann. Fode ki sa prodiksion disik la remonte, reatenn 500, 600 000 tonn disik, e se sa lavenir lindistri sikriyer. E lindistri sikriyer, nou pou bizin, se enn lindistri ki pa pou bizin disparet, nou pou bizin lakann, e ou kone, kann ena enn rol miltifonksionel, miltidimansionel, donk nou pou bizin protez lakiltir kann, e li protez lanvironnman, li amenn lapli, e li gard lanvironnman sin. Donk, lakann nou pou bizin touzour pou lenerzi vert, prodwir lenerzi. Donk, nou pa kapav, on dire, protez prodiksion lenerzi avek fioul e ki nou deles bann mwayin renouvlab. E sesi di, mo remersie ou, Mister Habib. Kote. Voilà, c'était donc Lal Djounat, porte-parole de l'Artisans and General Workers Union, qui est, mo rapel li, qui a été fondée par Emmanuel Anquetil, qui est considéré comme le père du syndicalisme mauricien. E ena kiksoz pou azoute lor seki Lal Djounat inn dir, sinon nou kontign nou diskision. Aris? Sa ki ma soulev enn pwin ki petet mo osi mo pou inpe dakor avek li. Sa zafer, sa pri later ki pe pran lasanser pe ale, kot pou enn moman, pou vinn tre difisil pou bann Morisien mwayin pou kapav vinn propriyeter later, pou kapav konstrir enn lakaz lor la. E sa, mo panse, kelkepar, enn zafer, enn responsabilite pou ninport ki gouvernman, ki li proteze, ki li trouv bann mwayin kot li kapav, kouma dir, pa exklir bann Morisien pli tar pou bann propriyeter, pou vinn bann propriyeter, pou vinn le drwa la propriyete mem la. La, nou pe koumans menas sa tre seriezman. Manier, ou kone, Morisien, li pena sa pouvwar dasa ki bann etranze ena. E bann etranze, kan zot debarke, zot debark avek zot ero, ki mem tre for konpare ar roupi morisien oubien so dolar ou mem so liv sterlin. Donk, li tre inportan ki nou bizin trouv enn mekanism par lekel kapav protez bann Morisien, parski pri pe monte, pe ale. Zordi, si ou, kan ou trouv bann pri, bann terin kouma pe vini, pe natirelman pe vinn an deor de la porte di Morisien mwayin, kot Morisien mwayin pa pou nepli kapav, kouma dir, aste enn bout terin pou li kapav konstrir enn lakaz. E sa, mo panse, taler la, ti ena enn rezon lor la, me ena enn lord pou bizin mete lor la, nou finn tro liberaliz sa, e zordi zour, mintnan Morisien mem pa pou kapav mem aksed a later dan Moris. E sa, mo panse, li enn danze. Wi. Voilà. E nou ena osi Yogita Babu, ki portparol sindika bann anplwaye de Air Mauritius, e nou demann larezi, donk, pas nou lintervansion de Yogita Babu, e answit nou pou pas zot enn extre de diskour, bien sir, di Premie Minis, parski ziska ler nou koz diskour Navin Ramgoolam, nou koz bann propozision, me nou pou ekout egalman enn extre de seki Pravind Kumar Jugnauth, ki lider di MSM e lider de lalians gouvernmantal. Nou demann larezi si kapav pas nou Yogita Babu. Bonjour Habib, bonjour Harish et bonjour à tous les auditeurs de Mo Radio. Mo profit lokazion pou swet zot tou enn bonn fet du travay pou le 1er me. Sa lane la, Moris, se enn 1er me partikilie, vi ki eleksion zeneral deryer laport. A Moris, se enn lazourne konsakre a lapolitik e bann meeting plito. Enn bon parti lapopilasion, selman li bon kone ki zot prefer pas sa lazourne la an fami. Avan tou, le 1er me, se enn lazourne ki nou bien bizin konsakre a bann fami, bann travayer, a bann progre ki'nn fer e sirtou bann revandikasion ki pou ki nou, antan ki travayer, nou retrouv nou dan enn anvironnman pli korek pou travay. Drwa travayer, li asosie avek bann mouvman sindikal e li sokan pou trouve ki dan Moris, mwins ki 25 % lapopilasion de travayer sindike. Mo panse enn gro travay bizin fer dan sa direksion la e ki tou travayer reini ansam anba bann sindika, be zot pou vinn enn lafors ki pli for kan ena pou fer bann negosiasion avek bann minister, avek bann, o nivo nasional, mo oule dir. E ou kone, avek fasilite ki dimoun gagn lakse avek linformasion zordi zour, li inportan ki bann travayer, sak travayer, li bizin rekonet so drwa, li bizin konn so drwa. Li tre inportan. Dimoun zordi zour ena boukou lespwar avan sa eleksion la, parski zot pe atann ki tou bann inzistis ek bann mankman ki finn ena pou et retabli. Ena enn bon parti Morisien osi finn sanze dan zot mantalite. Zot pa pou satisfe zis avek enn meeting lor bann konplint ou bann zafer ki'nn fini fer. Zot pou atann plito enn program elektoral ki bien etabli dan enn parti koumsa ki bann parti politik la, zot pe kapav bann parti politik la pou kapav propoz sa bann travayer, e travayer la, li pou bizin trouv so lintere dan sa bann reform la, pou ki selwi ki pe vinn o pouvwar, li pe propoz zot. Vwala, vwala, e seki mo ena pou dir lor le 1er me. E mo espere ki tou seki bann o pouvwar. Ena enn bon parti Morisien osi ki finn sanze dan zot mantalite. Zot pa pou satisfer zot avek mwins ki enn program elektoral bien etabli dan bann parti politik e ki travayer trouv so lintere dan sa bann reform ki selwi ki pou vinn o pouvwar, li pe propoze, pou ki travayer la, li, li pa santi li perdi e ki omwin so drwa inn rekoni. Vwala, e Jovita Babou, sindikalis de bann asosiasion de bann anplwaye de Air Mauritius. Nou kone ki Air Mauritius ena bann tirbilans, mem Harry Chandran ki prezan avek nou lor plato, ki ena li liv lor Si ou permet mwa, tirbilans d'Air Mauritius. Yes, Harry. De komanter. E mo finn ekout Jovita Babou, anfet, mo finn ekoute avek inpe demosion, parski nou pe, mwa, kouma dir, sitie lipokrizi de sa gouvernman la. Dan enn kote, zot pe al fer fet travay, me de lot kote, zot lisansie enn travayer akoz so lopinion. Madam Babou, antan ki sindikalis, li finn emet enn lopinion lor enn radio, e vwala ki zot finn lisansie li pou sa lopinion la. E mo trouv sa vreman tre ipokrit de lapar le gouvernman ki al fet bann travayer, me anmemtan ki lisansie bann travayer akoz zot lopinion. Mo ti pe expect, mwa, ki sa gouvernman si ti montre li serye, ki ti fer enn zes vizavi de Jovita Babou, pou sa 1er me la, ki zot ti reintegre li dan so travay. Mo panse, Pravind Jugnauth ti pou mark boukou plis pwin ki li ti al arange dan lafoul, ki si li ti fer sa zes la, parski anmemtan li ti pou montre ki li enn grander dam, parski mwa, mo ankor krwar sa madam la, li finn soufer linzistis omin de Air Mauritius, parski ena bann dimoun avek bann ego sirdimansione pa ti kapav tann madam la koze, dir bann zafer, bann sertenn verite, e zot finn lisansie li pou sa. E mwa, mo espere ki enn zour, madam Jovita Babou pou retrouv so dignite, pou retrouv so job ki ti pou li e ki li merite a linteryer de Mauritius. Vwala. E nou, zot sa masinn ki, mo panse, set fwa si, san fot, nou ena enn extre de diskour ki Pravind Kumar Jugnauth inn fer a Vacoas e devan so bann partizan e devan, pa kone, ki bann fasilite ki zot inn gagne pou ariv ziska Vacoas, bon, sa se enn lot kestion. Me nou ekout seki Pravind Jugnauth inn dir, pa tou so diskour de pa 30 minit, pa konbien, 40 minit, me omwin nou kapav, larezi inn koup bann morso ki bizin, e nou ekout li, e answit nou vinn lor seki li dir, e nou kontigne, nou pou termine avek, zisteman, enn intervansion de Dave Ramano, Maître Dave Ramano, ki enn spesialis an relasion indistriel, e li pou koz ar nou le lisansiman abizif, le kouma servi komite disipliner pou pini bann travayer, e kouma lalwa, kan dan so bann modifikasion, inn afekte negativman laklas travayer. Nou ekout le Premier ministre et le leader du MSM et de l'alliance gouvernementale, Pravind Kumar Jugnauth. Touzour problem. Pardon? Mo pa ena okenn son, mwa. Ena enn problem de koordinasion, mo pa kone, nou bizin reget sa alinteryer avek noumem, dan nou lekip, e nou pa pe kapav retrouv, mo pa kone kisannla, mwa, larezi pa pe kapav pas nou l'extrait du discours de Pravind Kumar Jugnauth. Me pena diskour la, mo garson. Kot diskour la? Montre mwa. Tann diskour la. Me mo dir li pas diskour. Enn rekomandasion de komision danket, se bizin fer anrezistre sak bann SIM card. Pou ki dime, parski inn trouve, ena bann mafia, bann trafikan, zot pe servi telefonn kominikasion pou fer zot tranzaksion, zot biznes. E nou pe aplik sa rekomandasion la. Kan nou pe aplik sa, nou trouve ki manier zot pe rod mont dimoun avek tou sort kalite demagozi, pe dir swadizan mo pou al fer espionaz. Espionaz. Ou kone, sa nou'nn deza tande sa. Ti ena enn Maharaja ti pe koz parey dan lepase, mo pou al fer espionaz. Kot li Maharaja? E les mo dir enn mo lor li. Mo tann dir la, Maharaja pe al fer bann video pou al atak mwa la, pou al atak mo madam, pou al atak mo fami, avek zot bann salte. Me mwa, mo pa koz dan vid, mwa. Mo dir Maharaja, mo poz li kestion. Mo poz li kestion, eski li ena kont banker aletranze? Zordi mo kapav dir ou ki kote? Dan Dubai. Dan Dubai. Li ek so madam. Dir nou aster, olie to al fer video, fer video, vinn explik lepep konbien kas to ena dan sa bann kont la. Fer video, dir kouma to'nn gagn par miliar, par milion, par miliar. Dir, lerla les li vini. Li ti vinn lor radio, li ti vinn lor radio, li ti dir li pena kont deor. Mo pou eklat li pli divan. Vwala, e zot inn pas nou sa extre la, e ena enn ti remark ki mo pa kapav pa fer, eskiz mwa. Kan Pravind Jugnauth, antan ki Premie Minis e Minis de Linterier, parski mo osi mo inpe partisipan la, e antan ki Minis de Linterier, li dir ki nou pe fer ou re-anrezistre ou SIM card ki ou dan ou telefonn portab. Mo kestion ki mo poz a Misie le Premie Minis, avek tou lerespe ki mo dwa li, eski ou krwar enn trafikan ladrog, inportater de drog, li pou servi enn telefonn insecure pou li pas komann? Eski lanbasader ou lanbasadris, High Commissioner de l'Inde, pou koze ek Misie Modi, Shri Modi, li pou servi enn telefonn insecure pou li koz ar Modi? Pe rakont nou zistwar. Si vreman ou pe fer nou re-anrezistre SIM card pou konbat ladrog, mwa mo dir ou, fer demars ki ena scanner dan lepor pou ki traktopel fre deroinn pa rant dan Moris. Nou ena, get sa, rekomandasion Lam Shang Leen, ena zis sa la, ena plizier rekomandasion. ADSU bizin disoud, me kot ou pou swazir sa bout SIM card la, poukwa SIM card bizin re-anrezistre? Dezieman, li koz Maharaja, Maharaja, li dir, Maharaja. Moris ena Maharaja. Ah, wi, wi, wi. Me sa, les li regle so kont ek Maharaja, mwa, mo pa ti kamarad ek Maharaja, mwa. Vwala. E donk, zame mo'nn kamarad ek Maharaja, e se li, se de zami, hein, de tiklitos. Mintnan, ou gagn lager, me al regle ou kont. Nou retourn lor seki dir la. E ou ena kiksoz pou azoute a seki mo fini dir? Eskiz mwa. Bhai Habib, petet, mo rapel enn zafer, hein. Le Premie Minis finn dir ke re-anrezistreman SIM card, li enn de bann rekomandasion di rapor Lam Shang Leen. Il n'y a pas plus démagogique que ça. Re-anrezistreman SIM card, li pa figir parmi les recommandations du rapport Lam Shang Leen. Wi, ena, non, non. Re-anrezistreman SIM card, pa'nn koze. Wi, inn evoke konsernan bann SIM card ki bizin regle, kominikasion, bann trafikan ki ti ena plizier SIM card, sa wi, me pa'nn koz ditou re-anrezistreman SIM card. D'ailleurs, si le but même, c'est de régler problème problem, on peut dire, kominikasion de bann trafikan a linteryer de laprizon, mo pa trouve kifer pa pran enn mezir osi sinp ke jam tou bann kominikasion a linteryer de laprizon. Ou brouy tou kominikasion. Dan bann klinik, par exanp, li fer sa. Li osi sinp ke sa, ou pa gagn rezo. Dayer, kan ou reanrezistre, kouma sa li anpes trafikan kominike? Zot kapav servi enn SIM card etranze an pasan par le rezo lokal pou kominike. Donk, se enn argiman ki pa tenir larout ditou. Li pa tenir larout. Dayer, kan li koz rekomandasion, rapor Lam Shang Leen, mem sa fer mwa riye, parski dan sa mem rapor la, se ki bann dimoun ki finn pwinte di dwa, ki finn nome dan se rapor la, se mazoriterman bann dimoun ki pros di pouvwar. Donk, demagozik, li rizib, pena okenn explikasion, sof espionaz konsernan reanrezistreman di SIM card. Se pa bann lopozision ki pe fer demagozi lor la, se pa lasosiete sivil, se pa bann obzervater, se pa bann zournalis ki pe dir sa, ki pe fer demagozi, me se le gouvernman, le Premie Minis limem ki pe fer demagozi kan li vinn dir ke sa, se enn rekomandasion di rapor Lam Shang Leen. Nou, Harish? Habib, mwa, mo ti pou kontan azoute seki Zahira inn dir, efektivman, lapolis ena, zot fer li dayer deza, zot servi bann jammers dan linteryer prizon pou pena trafik drog ek answit zot kontrol bann soz. Me pou vinn lor sa zafer de bizin reanrezistre SIM card akoz konbat mafia, me mo pa pe tro konpran sa lozik la, parski deza lalwa permet lapolis tap bann telefonn de bann dimoun ki zot soupsone zot inplike. Avek lakour, avek. E mo kone deza servis ransegnman ena sa lekipman la pou li kapav tap bann telefonn. Donk, li toutafe posib pou gouvernman, pou lapolis, al demann enn lord avek ziz an sanm pou kapav tap telefonn enn kikenn ki zot soupsone li pe adonn li a trafik de drog. Zot ena zis pou konvink ziz la ki zot bann soupson, li bann soupson korek, fonde, e ziz la pou donn zot lord pou al tap sa telefonn la. Donk, pa bizin fer reanrezistre kart tou dimoun de ou, by Habib, de Zahira oubien de mwa, pou kapav trak bann trafikan de drog. Mo pa trouv sa lozik la, mwa. Donk, ou ena le mwayin pou kapav fer met sa bann dimoun la lor ekout, ou met zot lor ekout, apre ou va gete si ou va gagn prev, se tou. Alor mwa, mo pa tro aste sa largiman, sipozeman pou konbat trafik de drog. Ena enn problem ladan, gouvernman pe gagn difikilte pou explike, pou konvink popilasion de lazistes so desizion pou fer ou reanrezistre so SIM. Mwa, mo krwar sa argiman la, li pa tenir rout, sa argiman, se pa trafik de drog la, li pa tro tenir rout. Le deziem zafer ki mo ti pou kontan, mo trouv li anonse. Mwa, dabor, enn bann repros ki toultan mo fer avan vinn la, se ki li davantaz azir kouma enn sef de parti ki enn sef de Leta. Donk, so langaz, so manier li abord bann zafer, mo pa trouv sa, mwa, li fer boukou plis enn om deta. Bon, dan le ka de Sherry Singh, li eklate, se pa ki li eklate, se pa ki. Eklate, la dernier fwa, li ti donn knockout devan manm de lopozision. Sherry Singh pe res trankil. Me li paret, se Premie Minis ki aport larepons ki aparaman Sherry Singh pou koumans koze biento, Sherry Singh pe al fer plizier bann zafer, sa, pa nou ki amenn sa, se Premie Minis limem ki amenn sa lor lestrad zordi, ki Sherry Singh pou koumans koze. Sherry Singh pou koze, kifer Premie Minis li vinn osi nerve, kifer li pe koumans defann, li pe koumans fer, kouma Angle dir, bann preemptive strike, pe koumans koz so kont dan labank, me nou paret ki nou pa ankor fini trouv tou dan sa lepizod ant Sherry Singh ek Pravind Jugnauth, ena ankor zafer nou pou trouve dan le fitir pa tro lwin. Nou gete, nou asize, nou gete, kouma dir ou, pran enn bon pistas, ou bizin enn bon sinema, ou panse nou gete devan la. Enn bon fim pou zwe devan. Petet enn zafer pou mwa azout lor la, lor lakestion de Sherry Singh. Mo demann mwa, eski se mintnan ke le Premie Minis finn al dekouver ke Sherry Singh ek so madam ena enn kont banker a Dubai? Kan li dekouver sa? Bonn kestion, bonn kestion, dayer. Eski se mintnan ki li dekouver sa? Li pa ti dekouver sa kan le boug ti ankor enn nomine politik, li ti ankor CEO de Mauritius Telecom, li ti ankor pe advise le gouvernman, le Premie Minis, kan li ti ankor enn dan lakwizinn. E ti pe prezid enn komite, ti pe prezid enn steering committee lor Air Mauritius tou, silvouple. E ti le senior advisor, hein, du Premier ministre. Exactement. Fode pa nou oubliye sa. Wi. E Habib, mo finn demann ki mo bizin pran konze de ou, parski mo deza an retar, mo ti ena enn lot commitment familial. Allez-y, allez-y. 30, e mo, exkiz mwa, pou tarde, parski, e mo dir ou bonswar, a ou e a Zaria, tou e tou, e mo swet zot enn bonn E Bhai Habib, mo ti egalman dir ou ki mo pou bizin, dayer, mo ti bizin fini pran liv depi enn trantenn de minit deza, me si ou'nn fini konklir, si mo kapav, Be, nou remersie zot, nou remersie zot de ki zot inn prezan avek nou. Mersi boukou, Habib. E osi, dayer, hein, ki Non, non, no problem, no problem. Ale, vwala, nou, e Harish e Zahira pe kit nou, e mwa, mo pou, kouma ou kone, nou pa pran lapel, e nou pe les lapel pou dimans dan Ou Koze Nou Tande, e biensir, enn bann aktivite, enn de bann evennman ki pou fer lobze de bann komanter dimans, e biensir, ce sera le meeting du 1er mai. E nou pa ankor termine, nou dir bye bye a nou de koleg. Mersi, mersi, Bhai Habib, mersi, Harish, e bann, Mersi, Zahira. Au revoir et à bientôt. À bientôt. Voilà. E donk, nou ariv, nou ena enn tipe letan, san dout, nou kapav fer de trwa ti, mwa, mo pa kone ki ler li ete la. Eben, li ariv 36, donk nou pa lwin pou nou termine. Zis ki nou rapel zot ki nou ena kanmem, si zot kapav pas nou Dev Ramano, ki enn avoka, e li spesialize dan seki nou apel le relasion indistriel, e li finn koz avek mwa, e dan enn interview anrezistre, biensir, li finn koz ar mwa lor le problem de lisansiman abizif e litilizasion de komite disipliner pou sanksionn bann travayer, e li osi explike ki manier preavi, ki manier, ki to bizin pey ou, kel is the rate ki bizin pey ou, compensate ou si ou perdi ou travay akoz reorganizasion, restriktirasion, akoz bann problem ekonomik. Nou ekout Dev Ramano. Bann oditer, bonzour. Larezi, silvouple. Donk, le 1er me zordi, fer 74 an ki le 1er me ferye. Mo pou fokaliz zis lor bann esansiel ki mwa mo konsidere bann anplwaye, bann salarie, bann travayer bizin fokalize zot si, olie kas latet ek kas, kas latet ek pansion ki'nn monte, ouswa ek minimum wage ki'nn monte, et cetera. Sa ki pli inportan, plizier rezim inn pas lor latet pei, e an relasion ek leker lalwa travay, pa finn ena okenn sanzman fondamantal. Donk, si nou ena pou koze, nou kone ki ti pas lor nou latet, ena Employment Rights Act, finn ena Labour Act avan, e la nou ena Workers' Rights Act, aben, nou esey gete ki finn evolie lor nivo bann lalwa a sa nivo la. Kan koumadir lisansie ou, konpansasion ki ou gagne. An term preavi, ki ou gagne. An term sick leave, ki'nn arive. An term komite disipliner, ki ou gagne. An term pouvwar lisansie, kot pouvwar la ete, lisansiman ekonomik ek lisansiman pou fot, et cetera. Enn zafer ou met dan ou latet, kan travayer lisansie, mo pe koz lor normal rate, lor 3 mwa preavi ek sick leave la, normal rate, ki ete normal rate? Kan enn travayer lisansie avan, sou lalwa Labour Act, kan enn travayer lisansie e ki so tor dan lakour indistriel, so tor dan lantrepriz e dan lakour indistriel, li al sers so konpansasion. Si so tor li kif-kif, patron ena lamwatie tor, li ena lamwatie tor, so konpansasion, se enn normal rate, li gagn 15 zour par lane servis. E si, koumadir, patron ki an tor, li enn lisansiman inzistifie, li gagn 3 mwa par lane servis. Problem, se ki lalwa Labour Act ti koumsa, Employment Rights Act inn rey sa normal rate la, Workers' Rights Act pa'nn vinn koriz sa, vedir travayer salarie nepli ena normal rate. Swa ou al lakour, ou gagn 3 mwa, ouswa ou pa gagn nanye. Si ou ena enn tipe tor, patron enn tipe tor, la osi ou pa gagn nanye. Lontan sou Labour Act, an term preavi, ou ti gagn 3 mwa preavi. Zordi, Labour Act alepok, Employment Rights Act, inn vinn rey sa, Workers' Rights Act pa'nn korize, zordi inn met 2 mwa preavi dan pos patron la, e travayer gagn zis enn sel mwa. Ziska ler pankor korize. Sick leave, sirtou dan enn moman tansion, kot dimoun gagn burnout, sick leave inn diminie depi 21 zour sou Labour Act, inn vinn zis 15 zour zordi. Me pli gro morso, pli gro morso, kone bien, sa ki ou pe gagne lor nivo lisansiman ekonomik, Redundancy Board, et cetera, pou mwa, sa li as tro Panadol. Lontan sou Labour Act, ti ena enn zafer ki apel Termination of Contract Service Board, ki konsern lisansiman ekonomik. Vedir ena restriktirasion lor nivo lantrepriz, et cetera, bizin diminie personel, abe kan diminie personel, otomatikman, lanplwaye la, ki pou lisansie lor baz ekonomik, li pou gagn 15 zour pandan li servis. Si patron la an tor, so restriktirasion forse, et cetera, abe travayer la gagn otomatikman 3 mwa pandan li servis, ouswa li reintegre dan so travay. Sa enn lot zafer ki pa'nn sanze konpletman. Met Redundancy Board, me zordi sa ki nou gagne, si koumadir patron ena rezon, ou gagn zis enn mwa notis, e ou ale. Ouswa enn compromise agreement, sa si bizin negosie. Lot zafer ki extrememan inportan, pouvwar lisansiman inn res antie dan lame bann patron an zeneral. Mekanism prinsipal dan prosesis lisansiman, se ki manier lisansie enn dimoun. Lisansie enn dimoun lor karakter, lor motif personel, ouswa ekonomik, nou fini koze lor motif personel. E kan, koumadir, pou lisansie ou lor motif personel, bizin donn ou enn komite disipliner. Bizin donn ou enn komite disipliner, ale korek li donn komite disipliner la. Me kone bien ki le patron, lanplwayer, ek sa prosesis komite disipliner ki nou ena sou lalwa la, li res ziz e parti. Enn anplwaye sinpleman gagn enn opportunity to answer. Li pa enn sistem indepandan. E ek sa zafer komite disipliner ki nou ena la, aster la la, se ki patron li titiler du droit de poursuite ou faute. Li titiler du droit de prononcer la sanction. E donk, sa ki ou trouve, lanplwayer ena pouvwar pou formil sarz, instrir lafer, ziz lafer e inpoz sanksion. E ou, ou dan problem. Inn ariv ki bann 20 propozision de Lalians Parti Travayis, MMM e Nouvo Demokrat, e zot kapav gagn li lor bann sit, non, lor bann sit, e mo kapav zis rapel zot tre rapidman, e enn, de, trwa, ena trwa sekter, trwa sapit. Premie sapit, se demokrasi, meritokrasi e law and order, dan lekel li dir li pou fer enn reform elektoral e avek omwin enn tier fam ki bizin kandida lor lalis elektoral, kouma sa ete dan minisipalite, e li dir osi, anfin, sa mwa ki'nn azoute, li dir osi pou bizin enn lalwa tre kler lor finansman parti politik, e eleksion prezidan de la Repiblik pou eli par enn kolez elektoral, non pa zis par enn parlman, e li osi pou vot enn lalwa anti-transfiz e pou introdwir enn zafer ki apel Freedom of Information Act, e kot gouvernman, bann lotorite oblize donn enn sitwayin enn sertin nonb d'informasion ki esansiel pou li, e li pou ranfors lindepandans e pouvwar DPP, e kouma ou kone, zordi, ena enn konfli ant lapolis, ant enn sertin seksion de Leta e le DPP, e li dir li pou vinn ek enn bann, anfin, le gouvernman ki li pou dirize an ka ki zot gagn laviktwar, zot pou fer amannman konstitisionel egalman pou garanti ki ena eleksion minisipal sak 4 an, swa sak 5 an, e sa, zot pou bizin amann lalwa ki konsern local government. Ena osi bann konba, par exanp, li pe anons osi, pardon, ki pou bizin ena enn indepandans e inparsialite de la par de la Mauritius Broadcasting Corporation, e pou bizin met sa dan lakonstitision, e pou bizin ena aboli laredevans de 150 roupi e pou bizin introdwir latelevizion prive. E donk, li bizin dir tousala, e li pou redonn lafors polisier so prestiz e so lindepandans. pou ena ranplas SSS ek NIU. E an term de koripsion, drog e lorganizasion de kours, li dir li pou ranplas Finance Crimes Commission par enn pwisant institision anti-koripsion. Li dir li zot pou aboli, zot pou ranplas ADSU par enn institision pliridissipliner pou konbat le trafik de drog e lizaz de drog. Li osi dir ki li pou asenir e relans lorganizasion de kours ipik e ki finn, ou kone, ki'nn arive avek MTC, so bann problem, et cetera. An term sur le plan ekonomik, mo pa pou al tro lwin, me mo zis pou dir li ki zot pou bizin blok la depresiasion de la roupi e enn priorite, se le konba kont ogmantasion de pri, e mo pa kone kouma zot pou fer li, me zot donn garanti ki lapansion vieyes, lapansion pou lezinvalid e lezot alokasion sosial, li pou ogmante otan ke posib, li pa donn enn sif, e pou ena enn revizion de la fiskalite sur bann karbiran pou permet enn bes de pri de lesans e de ot karbiran, e pou amenn enn bes de pri elektrisite, pou ena bes pri medikaman, pou enn transpor piblik pou gratwi pou tou dimoun. E la, mo poz lakestion, kouma on va finanse sa, mo pa kone, e mo pe zis lir seki li dir la, hein. E li dir transpor piblik, donk pou tous, ikonpri pou bann vann skoler, linternet pou gratwi pou sak fami, hein, e retour aux anciens critères de trwa kredi pou kapav sorti dan SC pou li al fer HSC, nespa? E li dir li pou aboli tax lor lareveni, lor le reveni o mwin de 1 milion de roupi sur les basic retirement pension, li pou bes, li pou osi lor la basic invalid's pension, et cetera, et cetera. Li dir osi ki pou ena reorganizasion irzan di por, de laeropor, d'Air Mauritius, pou ena investisman masif dan lagrikiltir, lapes, lelvaz, e pou redinamiz nou lekonomi e asir lasekirite alimanter. Ena osi konze de maternite d'une année pou done, e li pou rann piblik le Land Drainage Master Plan e li pou rasionaliz lakonstriksion de drin pou minimiz bann dega, bann seki inn arive se dernie tan, vwala. E zot kapav gagn li lor bann gazet. Mo pe sit pou Navin Ramgoolam, setadir le parti Lalians de Lopozision, e nou pa pe sit le propozision du MSM, parski li o gouvernman, me li pa'nn fer bann propozision. Mo panse ki dan bidze, pou ena bann propozision, labous dou, labous pa tro dou. Mo pa kone, nou finn ariv a lafin de nou lemision. Ankor enn fwa, eskiz nou si finn ena de trwa ti dekalaz, inpe mo fot, mwa mo pe atann tel zafer, mo pa, anfin, ena bann problem, nou, 77 an, pou mwa inpe feb, feb lor linformatik, me touzour mo demann eskiz a nou kamarad ki la, larezi, nou dir zot sorry, e si zame zot inn resi trouv enn zoli sante de Bam Koutrayenn, kouma nou ti dir taler la, ki koz lor linite e lor zanfan imigre, e nou kone ki ena 350 000 personn morisien ki viv dan bann pei etranze, ki zot imigre, e nou fini sa lemision la avek enn sanson de Bam Koutrayenn ki apel zisteman Les Immigrés, e enn tre bel sanson. Mo fini, mo donn ou randevou, donk, pa bliye, dimans, midi a 12 er. Kan nou dir midi a 12 er, se er de Moris. Ou fer ou kalkil si ou dan pe inport ki pei ou ete, nou pou kapav pran ou lapel, e mo fer ou kone ki lapel ou kapav fer e lor ou telefonn portab normal, pa neseserman pas par WhatsApp, ou kapav mem fer lapel lor enn telefonn fix, nespa? E ou kapav osi apel nou, ou kapav avoy nou enn mesaz, hein, ou kapav avoy nou enn mesaz, nou kapav lir mesaz la. Nou pou fer enn demars pou ki ou koze, nou tande, me nou si nou koze, ou si ou tande. Vwala inpe, mo dir ou, ben, bonn sware. E demin, travay repran, lekol repran, e nou, nou retrouv dimans. met li isi, nek an velou pou voler. Nou pei soufer dan regn move zer, Moris pe bande, nou konn so agwa. Deryer zot mas soziabilite, bann vale dirize. Deryer zot mas soziabilite, bann vale dirize. Finn pous tou lizie, enn pep finn bounga, pou kontigne fer madia. Ouver nou lizie, liber nou lavwa, retir saki ramase. Pa pran lignorans kouma enn kriter pou sey konpran to lavi. Alim dife linite, retras sime nou pei. Kouma enn bon zouvriye, repar sime lavenir.